Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. 20 fu september di psa, den presidenti Chandrikapersad Santokhi doro na ini Amerkan kondre New York, Manhattan, fu teki prati na a di fu 79 bigi konmakandra fu a bigi grontapu orga di den kari VN. A tema san de na wan langa wan: Leaving No One Behind, Acting Together for the Advancement of Peace, Sustainable Development and Human Dignity for Present and Future Generations. A bigi konmakandra disi e bigin ofi ofi a tapu 24 fu september di e kon de. Na a di fu kriboi granlanti tiriman konmakandra difrenti prenspari bosroiti teki nanga nen pusu moro moni go na ini a NOVA fonsu, sorgu tak' nofo moni de gi sma di e du sport, grun faya gi wan dokumenti di a no skrifi poti na ondro fu a ministeria fu gosonta fersi nanga den bontu di de na a ministeria disi, nanga a bai fu siksi pompu ini nen fu a ministeria fu prani, kweki nanga fisitori. Na wan nyunsuman konmakandra ministri fu skori afersi Henry Ory tyari krin kon na ini wan tori di e taki wan pisi kba abra a poortgebouw fu RK Kerki na Henck Arronstrati. Den ben de kba e broko a oso disi di tapu 6 fu september di psa de den tapu fu broko en go doro. A Commissie Monumentale Gebouwen ben warskow tak' luku efu broko en go doro, a oso disi a no fu unu wan moro, bika un knapu a tapu a listi fu UNESCO. Un e kisi moni fu en, so un luku bun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.